bini den otro edicion di Power News. Ami ta Julissa Margarita y mi ta cla pa comparti cu bo e noticianan di mas importante di dia. Si detené un persona cu a keda Aruba mas largo cu su estadia oficial y legal ta permiti y e persona aki no paga su mesun gastonan pa sali for di Aruba, e persona local cu a para garantia p'e lo ricibi un cobransa for di gobierno pa e gastonan envolvi. Durante di e conferencia di prensa semanal di gobierno, Minister di Husticia, Arthur Dowers, a declara cu esaki ta e condicion stipula ariba e formulario di garantia cu e garantsteller ta firma y for di djaluna padilanti gobierno ta bay aplica e condicion aki di e garantia. Kada persona ku nos detené for di awe na dilanti ku ta bou di un garantia, e persona aki lo wòrdu tení responsabel. Si e persona bai riba su mesun kosto e ora ei e persona a skapa e kostonan, pero si tin nos tin kualke kosto ku e persona aki, e kostonan lo wòrdu di parti di gobièrnu verhaal riba e garantsteller. Si un hende bira malu i m'a mira kasonan kaminda hende bira malu ku ta tin kosto di ariba 100.000 florin, e 100.000 florin ki tambe Lo wòrdu verhaal riba e persona ku para garantia. Pasobra ora bo firma e formulario di garantia bo ta deklará tekstualmente ku bo ta para responsabel. Mi no ta snei ku gobièrnu ta forsá bo wòrdu kinan, mi no ke tende mas solo gobièrnu ta mal hende. Abo ta esun ku a firma bisa tende ki mi ta bai para responsabel pa tur e kostonan. Gobièrnu úniko kos ta hasi ta e ta bin buska e sèn i seka bo na lugá di bai hiba e sèn aki pa henter pueblo paga. Di dos kos ku mi ta kere ta importante pa realisá ta ku e último tempunan akinan tin un diskushon bastante amplio ariba e kedamentu di hende ilegal na nos pais i e diferente aktividatnan ku nan ta bin ta okupá nan mes kuné. I manera boso nan sa den nos lei den momento ki nan e permanensia ilegal na pais Aruba no ta un akto kastigabel. Sin embargo den nos Kódigo Penal tin un artíkulo di mensenhandel i naturlik tambe di mensensmokkel i esun di mensensmokkel ta hustamente dirigí ariba protekshon di e komunidat. Mensenhandel ta dirigí su mes riba protekshon di e víktima, pero mensensmokkel ta dirigí riba protekshon di e sosiedat. I den artíkulo akinan tin un kastigo di maksimal kuater aña pa personanan ku sea ta duna trabou na hendenan ilegal i òf ta duna nan lugá di keda, ta duna nan medionan ku nan por komuniká kuné i asina ei logra di haña un status akinan. Tur esaki ta kastigabel p'e lei akinan i te na e momentu aki mi tin ku bisa ku no tabata tin ningun kaso kaminda ku ningun grupo, ningun persona, ningun kompania wòrdu persiguí. E ta trata pa no solamente pa persona, pero tambe pa rèkspersona ku kompanianan ku bo ta mira ta tuma hende den servisio ilegal, nan tambe por wòrdu teni responsabel. Nos a palabrá ku Ministerio Públiko ku nos ta bini ku un task force awor di kinan, ku nos ta bai dediká algun polis i algun i un fiskal en todo kaso pa kuminsá analisá e kasonan i nos tin basta kaso dokumentá i pa bai mira ku ta bai kuminsá ku e persekushon di hendenan. Mi hende mester komprendé ku si abo a wòrdu hañá ku un hende ta traha ilegal serka bo, ku ainda bo por wòrdu persiguí, sinembargo mi no ta bisa ku tur e hendenan ku a wòrdu hañá lo wòrdu persiguí, esei ta keda algu awor aki na Ministerio Públiko, pero mi ta sigur fer awor en adelante e instrukshon a bai kaba pa nos departamento ku ta hou su mes bezig ku Vreemdelingentoezicht pa tur kaso ku nan haña un persona ta traha ilegal Na pais Aruba pa manda tur e documentacion pa Ministerio Publico pa asina e por cuminsa traha riba dje y tambe ta asina ey cu tur caminda cu ta tin personanan y nos ta tin algun persona cu a bini kinan keda ilegal na cierto casnan cu nan ta ta paga huur p'e y despues ta ocupa nan mes cu comete atraco anto e grupo aki tambe lo worde manda pa Ministerio Publico pa en todo caso e personanan cu a ocupa nan mes cu facilita e permanencia di e persona aki den nos pais cu nan tambe lo core risico di worde persigui. Dowers ta spièrta e personanan lokal ku ta sostené estadia ilegal na Aruba ku nan a firma un garantieverklaring i pa nan yuda kombatí ilegalidat i spar nan mes gastunan i duele innesesario. E eksigensia di gobièrnu pa un turista bin Aruba komo un garantsteller mester gana un salario mínimo. Minister a konfirmá ku un persona ku ta gana salario mínimo no por mantené ni su mes. Pa shete aña largo e gobièrnu aki a hiba un maneho ku e garante ku e úniko kos ku e tin ku kumpli kuné ku e mester por presentá un garantia ku e ta gana un salario mínimo. Ta konosí den e último dos añanan aki a bin 400.000 persona ku no por wòrdu konsiderá turista, sino mas bien a bin Aruba pa keda atras i keda komo ilegal. Minister Dowers no a contesta tur nos preguntanan den Parlamento. El a tene un conferencia di prensa si y durante e conferencia di prensa aki Minister Dowers a bisa cu mayoria di e turistanan aki a bin pa keda nos pais. Tur tawata tin garantia. El a el a te hasta bisa cu avionnan tawata bin for di Venezuela caminda henter un avion tur pasahero tawata tin un carta di garantia. Kico ta e problema cu nos tin cu e carta di garantia? Pasobra ora un turista bin nos pais e mester un garantsteller, un persona cu ta para garantia p'e, cu por garantisa cu e por paga su alimentacion durante su estadia. E exigencia di gobierno pa un turista bin Aruba ta, como garantsteller ta, bo mester por gana un minimumloon. Minister Dowers mes ta confirma awe cu un persona cu ta gana minimumloon no por mantene ni su mes pa shete aña largo. E gobierno aki a hiba un maneho cu e garantsteller mester por, e unico cos cu mester cumpli cune, e unico exigencia ta cu e mester por presenta un garantia cu e ta gana un minimo loon. Kico ta e problema ora bo ta presenta un carta di garantia y e unico exigencia ta cu bo ta gana un minimo loon? Nos ta haya e caso lamentabel cu a sucede den fin di siman caminda un turista ilegal a fayece Y e persona cu a pone su mes como garantsteller a bisa cu e ta laba man, e no sa di nada pasobra el a para garantia pa cuatro, cinco persona. Anto esaki ta loke nos a bin ta cuestionando e ultimo shete añanan aki, cu ta sumamente iresponsabel di parti gobierno pa pone como exigencia cu un garantsteller lo unico cu e mester presenta ta un carta di garantia cu e ta gana sueldo minimo. E parlamentario ta finalisá bisando ku na e momentonan aki e salario mínimo no ta yega ningun hende ku ta biba riba e pais aki. E kosto di bida ta haltísimo i e poder di kompra a bai atras drástikamente. Despues di shete aña, Minister Dowers a bin realisá ku mester hasi algu i gobièrnu a anunsiá un kambio di maneho. For di djaluna a bira konosí públikamente ku gobièrnu no ta duna karta di garantia mas pa konsumo lokal. No a spesifiká si kon lo atendé ku e karta di garantia pa esnan ku no mester di visa. Den un entrevista ku direkteur di Directie Wetgeving en Juridische Zaken e ta amplia mas ariba esaki. Manera nos tur sa e pa colombianonan no ta existi obligacion di visa mas, dus y pa venezolanonan nunca ta ta existi esey, pero toch a bin e cu exigencia esey, pero e exigencia pa pa es worde legalisa, pero ora mi a bisa no, nos no ta bay legalisa e cartanan di garantia mas, dus e cartanan di garantia mester keda wordo como ta bisa yena y firma, pero e legalisacion no ta necesario, ya, pa personanan cu ta di paisnan cu no ta cay bou di e visumplicht, manera Venezuela y Colombia. Pa personanan cu ta bin di paisnan cu si ainda ta cay bou di e visumplicht, manera Republica Dominicana y Haiti, pa nan si, a nan si mester legalisa aki na DWZ e firma, no. Pero pa paisnan manera Colombia y Venezuela esey no ta aplicabel mas. Dus nan tin ku yena e karta ainda, si imigrashon ta eksihí esei, pero nan mester bai na imigrashon mesora kuné, sin e legalisashon. I mi ta kere ta importante pa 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 komo ta bisa subrayá ku ora di legalisá un firma, ya, e úniko kos ku bo ta hasi ta kontrolá e firma, kontrolá e identidat di e persona ku a firma i kontrolá e firma mes, wak si e ta Como ta bisa e ta kom overeen cu e firma manera e ta den su ID. Esey ta e unico trabou cu DWZ ta haci. DWZ no ta controla si e persona tin e capacidad financiero pa cumpli cu loke e ta firma p'e, no. Entonces esey ta trabou di trabou di otronan, di imigracion of di Dimas. E unico cos cu nos ta controla ora di legalisa of apostia ta e firma, e identidad y e firma di e persona and that's it. A comprende cu pa esnan cu mester di visa pa drenta Aruba, DWJZ lo sigui, manera semper, apostia y legalisa e carta di garantia, invitacion of borg. Nos ta bay pa nos corte comercial, keda bay nan mes hunto cu nos, aki rato nos tin mucho mas informacion pa bo. Yes! Awo bo ta truth of bo ta dare? Dare. Awer mi ta dare bo, click riba VOD. Dare abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta dare bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Subway Platters, perfecto pa cada momento. Subway, eat fresh. Bon tarde, bon tarde, bon tarde meneer. Mi por a tuma bo pedido. Nam un Hawaiian bacon, pineapple, anto haciele combo. Ok, bo, mi ta haciele combo pa. Ki bo kier di bebe? Bo kier e biggie size? Bo kier e koi ku chili of bo kier e koi ku fries? Ku strawberry lemonade, anto cambia e batata pa chili. Wendy's, now that's better. Esey ta tur. Of algo mas? Ay si djis nam un frosty pa mi hiba kas. Small, medium of large? Junior, no lubida mi Hawaiian. Cinco miyon florin di ata lo wordo destina pa contribui cu e fondonan di seguridad. Turistanan ta sinti nan mes sigur na nos isla y esaki ta un factor cu ta haci cu nan ta keda bini. Ata tin ku respondé na Parlamento p'e gastunan, tin ku respondé i e Minister di Turismo, sorry, ta personalmente responsabel pa e sumanan aki. Esei ta un diferensha hopi grandi kompará ku anterior, ora AHATA ta dun'ele, nan no tin ku duna òf responsabilisá na niun hende e plaka aki na unda e ta bai òf kiko ta wòrdu hasi kuné. Sinembargo, na e momento ku ata a tuma e responsabilidat aki over na 2011, Ta pone ku naturalmente mester por responsabilisá esaki den jaarrekeningnan, mester responsabilisá esaki na Parlamento di Aruba ku ta esun ku ta duna su bendishon pa ku presupuestonan di ata. Ke mende fondonan ei ku ta wòrdu usá ta públiko, pasobra mi a skucha ta wòrdu bisá ku nan no ta fondo di ata, nan ta fondo di gobièrnu, nan ta fondo ku ata ta esun ku ta para responsabel komo un sui generis p'ele i p'esei bo ta mira tambe ku na su turno ata en bèrdat Tin un responsabilidat ku Aruba Hotel and Security Foundation ku ta e kaminda ku nan ta depositá e plaka aki. Pasobra mi por a skucha ta wòrdu bisá ku ata lo ta eksihí plannan di seguridat òf algu asina pa nan por duna fondo. Esaki no ta kuadra. Atrobe mi ta kere ta un falta di komunikashon i informashon por ta di esnan ku ta trese esaki dilanti. Ata su konvenio ta ku Aruba Hotel and Security Foundation i na Aruba Hotel and Security Foundation Ta lógiko ku ora bo ta usa fondonan públiko, bo mester sa na kiko e fondo públikonan aki ta wòrdu usá. I mi tin ku bisa ku kabalmente tur aña Aruba Hotel Security Foundation ta entregá budget di e aña ku ta bini i tambe nan ta entregá loke ta e jaarverslag pa sa eksaktamente na kiko e sumanan ta bai pa loke ta trata e plaka ku ta wòrdu inbertí den Aruba Hotel Security Foundation pasobra ata no tin un link dirèkt ku kuerpo polisial. Esei ta pa aklariá e aspekto ei di e diferensha ku bo tin tempu ku AHATA ta ta duna plaka i kompará ku ora ata ta duna e plakanan aki. E di dos konfushon ku mi ta kere ku tin grandi ta e echo kaminda ku ta mustra, i mi a skucha esaki tambe siman pasá, ta papia di ku pa un suma insignifikante manera esun ku ata ta duna no ta mira pakiko mester duna Responsabilisashon na ata. Mi ta kere esaki ta un pensamentu hopi ekiboká. Mi ta kere tres kuart miyon di plaka di pueblo ku ta wòrdu inbertí. Ami no ta konsider'é un suma insignifikante. Dikon? Pasobra atrobe mi ta skucha hopi diskushon di ku fondonan pa kriminalidat mester sali for di ata, kual nos a bisa na diferente okashon nos no tin problema pa esaki tuma lugá semper i kuando e ta konforme e lei di ata. Ata no por saka fondonan for di su presupuesto pa uso ku no tin di haber direktamente ku turismo di pais Aruba. Ta meskos ku bo pidi web no hasi un inbershon den un boiler. pasobra bo ke saka for di web sinku miyon pa hinka den kriminalidat. E ta gewoon e no ta bai, e no ta konforme statutnan dje kompania, esei no lo por tuma lugá. Meskos ta konta pa ata. E ta un kompania sui generis kaminda den un forma públiko ta operá na un forma independiente konforme su leinan ku ta regulá naturalmente pakiko bo por usa e fondonan aki. Segun e mandatario di turismo, nan seguridat i esun di nos hendenan mester prevalesé i fondonan di turismo por kontribuí ku prevenshon. Na momento ku firma pa estadia di un stranhero na nos pais ta signifiká ku bo ta kompletamente responsabel pa su aktonan ariba Aruba tambe. Clarisca Velasquez ta enfatisá riba esaki durante di konferensia di prensa di avp i ta bisa kada un di nos ta enkargá di kuida nos fronteranan na e manera mas responsabel. Ta ora ku ta trata mi kartera, mi oportunidat, mi ta pensa riba Aruba. No, shonnan. Nos mester pensa riba Aruba promé, no loke ta kombiní nos. Pasobra hopi hende ta para garantia pa stranhero drenta Aruba y ora e stranhero ki no a keda na nan cas y el a bay haci cosnan cu ta contra ley na Aruba, mi no e ta mi responsabilidad mas. No, abo a firma p'e, abo ta bay para responsabel completamente p'e daño cu e persona ki a causa na Aruba. Y esey nos mester ta consciente di dje. Codigo Penal ta bisa tambe cu bo por wordo Persiguí pa mensensmokkel. Artíkulo dos un 54. Si e ta para kuatro aña riba dje i geldboete di kuatro kategoria, si abo komo un ehèmpel e hende ka para garantia pa un estranhero bin na Aruba i bo sa i bo a dun'é gelegenheid, middelen i inlichtingen ku bo sa ku e ta wederrechtelijk na Aruba, ku e ta un hende ku a keda tras ilegal, abo a yud'é di un òf otro forma duna informashon, dun'é middelen ku e por keda Aruba, abo ta wòrdu, bo por wòrdu persiguí pa mensensmokkel. Esaki ta algu kastigabel ku Aruba nunka ainda no a persiguí ningun hende pa mensensmokkel, Pero loke e fenomeno cu ta sucediendo na Aruba den e temponan aki, ciudadano na Aruba, e por ta Arubiano of localnan cu ta biba na Aruba, abo por wordo persigui pa mensensmokkel. Esey ta paga tino y no bay para garantia pa ken cu ta cu ta bin Aruba, despues bo no ke para responsabel. Despues di e korte komersial nos ta bay trese pa bo mas informashon den e kaso aki aserka di Fiesta di Kunuku. Hey subi ban nos tur den stad Ban shop den Oranjestad Baya pa trabou, pa sali of pa sport Sapato, tas, beyesa y hopi mas. Shop den e tienda y restaurantnan aki y nos ta cubri bo parkeo. Y si bo sali cliente di luna, bo ta gana bo compra bek. Corda warda bo recibonan. Hey sis, hey bro, ban shop pa wo Ban den ban sushi stad. Oranjestad. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e rèt di Digicel. Pa aktivá, marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga bintisinko florin pa trinta dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta gratis i surf pa solamente sinkuenta dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba dòt com. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Den cuadro cu e Luna di Monumento ta organisa e ultimo evento di luna di september, cual ta e Fiesta di Cunucu. E evento aki organisa dor di Monumentenfonds Aruba hunto cu diferente otro partner lo ta dia bintisinco di september proximo y lo tuma lugar na Koyari bintiocho. Huntu ku nos partnersnan kultural Stichting Monumentenfonds ta organisá esaki huntu ku Departamento di Kultura Aruba, ku Santa Rosa, ku Fundashon Museo Arubano. Nos ta hopi kontentu ku un biaha mas nos tin e koperashon di e instansianan aki, kual nos a hasi ya esaki ta bira di tres fiesta di kunuku ku nos ta organisando huntu. Nos ta hopi gradesido na nan koperashon pa nos por logra pone fiesta aki. I esaki ta bai ta djadumingu awor, dia 25 di sèptèmber. E aña aki nos ta bai ta den e bario di Noord, na Koyari 28. I nos ke invitá tur hende pa bin entre dies or pa tres or di atardi. Nos lo tin entre otro e merkado di Santa Rosa, kual Santa Rosa lo duna splikashon aki rato kiko turnan tin. Banda di esaki tin un programa kultural amplio ku Departamento di Kultura a hinka den otro, kual lo bai tin entre otro baile folklóriko di Gucci Dancers, ta bai tin e baby, e chikitin, prenda i dama grandi kultural, ta bai tin kaha di òrgel, ta bai tin Eltian Yarzagaray, Típiko Brisa Tropikal, Danza Aruba, Bertha Wolff, Rosea Kultural, Tommy Figaroa y su harpa, Baile Folklor Nos Cultura, Steel Band Steel Edition y tambe Sodó di Cuero. Banda di esaki tambe, riba e dia aki, Stichting Monumentenfonds lo ta lansando un buki cu yama Het aanpassen van Kunukuhuizen aan de wensen van vandaag. Santa Rosa ta encarga e biaha aki atrobe cu e mercado Santa Rosa cu ta nos ta bay tin productonan eigenlijk cushina y e bar ta bay ta bon surti biaha aki si nos ta bay tin poco co pa kita e calor e e ta bay tin cuminda crioyo nos ta bay tin refreshmentnan nos ta bay tin remedio di tera nos ta bay tin matanan e nos ta bay tin dino jump tambe nos ta bay tin un skina full pa pa e muchanan un kids corner. Ku su popcorn, ku su cotton candy, ku tur esenan. I nos ta nos ta bai tin diferente informashon tambe ku nos por duna, no? Nos ta semper Santa Rosa tambe ta bai tei, ta bai tin hende di Santa Rosa enanan pa duna informashonnan di tur loke mester. Aruba Leo Club durante di un ceremonia oficial a instala nan miembronan nobo, hobennan cu metanan positivo pa traha pa nos pais. Durante di un entrevista a splica di eventonan y proyectonan na caminda. Nos tin hopi programa, proyectonan cu nos ke logra. Por ehempel, nos tin un Health Week biniendo, nos tin tambe un feria di pa nos muchanan cu tambe merece e debido atencion riba nan dia. Tambe nos tin un proyecto di awareness cu nos ke haci pa stop of evita por completo e humamento den auto. Hopi hende no ta realisa esey, pero abo como persona cu ta huma ta afecta no bo mes, pero tambe tur hende rond di bo. Dus eigenlijk e ta un anochi ku nos ta kla pa start sali ku programanan fresh, hobennan dinamiko ku kier traha positivamente pa nos komunidat. Si abo ta un hoben ku bo ta sinti ku bo kier hasi un diferensia den bo pais, na Aruba, den nos komunidat, buska informashon ku nos, Leo Club Aruba, nos ta riba Facebook tambe, komunika ku nos pa abo tambe por ta un di e hobennan ku por hasi un diferensia den nos komunidat. Tur hoben ku drenta den Aruba Leo Club nan ta haya un experiencia tremendo pa pa den futuro pa asina nan pensa di drenta Lions Club mes ku nan ta bon prepara nan sa kaba kiko ta insera e parti leonistico anto mi ta bisa ku esaki ta tan trabounan ku nos ta duna bek na comunidad y bo ta prepara bo mes pa asina ey bo traha pa bo comunidad. Esaki ta tur nos informenan pa awe. Masha danki pa bo sintonia. Ami ta Julissa Margarita y esaki ta Power News. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.